ay binabudari. Alas ngong guarni pungat tay may nang. Do kamu akalay. Dos marohamuna paborhaton. Opung mida dulyon. Asi sungguhnya ang gopung mida dulyon ngamekelekkel songonari doho tuhatay. Alar olo do makatay imana doho tuhatay non. Aidang dos tu hape rohani aka istrim aka parumemu aka anak komu naroi hotuson. Ay memang saya ahado rohani heneng manahad do halahi di perngulanon di pertangisanon padahal unga sonang biya anggo opung midabu doli di surga. Jadi dos marohamuna madoko selamat jalan nano tu layon. Saya tu hatay madunganna. Saya pangido mamusi akap pasupasi tu hatay. Asero tu hatay mamasu-masu tuhamu. Songoni ma dohonokku ulakaku ma dos marohamu. Jala di pungaton inang. Songon adong dos nirohata di si soli-soli di hitam mabain dos nirohon. Baik ison ipasa kami mainang. Pasa kamu. Sahat tu panahatan. Nungga sahat patupa. Ulaon bertuak ni damang na taholong yon. Sahak mahita tu panggabian. Sahak manak tu parhorasan. Amak pandinamia sama si jalangan kami dopon ali suhut. Baik damang majon nauli. Manotor manobahamuna tuk songo dia peanon oh soba nami madobok kamona songo atitigurahon nami sakok mapulung sakok jadi balia dak seudat adat uhum namar hula boru nata ani sipataman di tangan nasosadia songo nima sion nami jadi dihamu amak pada nami Didok na tua siadur mula-mula siadur mula topa. Badamang madihami godang mula-mula padudamang matu godak sebagai. Sama ngeliat kami manobah hula-hula namion. Badamang nabah sih.
alay dos dorohanami uli rohanami torop dohami nang disonak ka tulang karaja nami mangirohami ikot do komos pangiduan nami lam tangako kamu boy hami sa uduran nakaburu muna lawan dapat tok kamu na hula-hula nami molope tuksoni pe na boy tarpatu pahami nalaho pasitu natong gimunak karaja nami natulang-tulang salu na mamuna paday hami tuhat tama na mga ramoti hita zala didok na tua-tua Mr. Batua ma parida si Pailot amat taribataro si luat tua horas mahita salu na namarhula-hula marboru di paroro Boru na poso, boru na matua, si matua ni boru, dohot na mangituhotsa. Di baik kamuna, marmare-mare tangan nami, margalang-galak kamuna, di poguni alaman nami, di pita-pita nami di amata na martua de bata, di saluhu na hita na marhula-hula marboru, molotung adong di paparan niya putay, naso tubuan anak ma, naso tubuan boru ma. Disikat ni dia kahita saluhu na, gabi mana diulani tangan muna hamu si raja ni anak kon nami, sinur ma pahapana muna na di bara, asa palitan babagabe tu badal hositadoan, di puguni alaman odi ataran na bidang odi luluan ni rajaun, jalata kasdo hita masih paululuan, di naung roha muna maniu kami, mano pahami, asa rohami amapade nami, asa usabi-sabi hami, alana na budari acara ni nasida, dang sikop nasida disi, badamang amapade nami. tula Asa masulu satu buatan 300 dibuat oleh na toho dalam 2 bulan. Sulo na reo nasi maruan ni Tuhan liling meta manggulu jelas horas jelas hukma di pas-pasu Tuhan. Matutu. Jadi dihamu amak pada nami. Gabi ma. Tinahum wal tio binat penghatan. Badamang madihame godak si tio las pada mudama tu godak kesehatan. Tahu do dia acara sa paparan punta to di Bangarra. Nung takas tutubik kamu marataran na bidang. Opur midon. Asimarwan ni Tuhan. Di pasa matuhamu sa lu na pasu-pasu na di pasu-pasu na siya tuatay. Bidang bariamu barita gawe bidang barita ni Horas. Anon taronot tama. Opur midon tingana persatokin ani. Mardulu na tibot tuba tu napir ri namar lapis. Asimaron itu tong mari sapot tuhamu songon pangidot tay lumoy panginak pangidomu dilihat diamu akati gajang ni umur dilihat dia matiru kapatsamotan lumoy nang hai pason jalan ngomos pangidon toktong di sarot tuata dami nasihat tuatay di tonga-tonga ni keluargamu dan gajang bironon nami songon natutu maronon nami balgain na tiyang rumah o balgam mating sopo. Nung nga bagabi sa matua o purmidon. Asimaran ituan. Siya unggay mahamu akapoparanan o poso. Matutura sa nami. Suwag-suwag ni matutu nang maratapak kita na marhamaranggi. Paparin putat di Bangarra. Dilok na tutua. Tapulan sebagai dingin na dilok ni Pangilinan. Oras maita na berdongas sa butua. Ala denggak kita marsipaluluan. Matutu. Saat solo. Satu otean. Tabasa nono purmidot tingana persetok kining. Horas maita hujjala gabean. Matutu. Pada nami asa adalah nami majalang tubuhan ni subuton. Gatin tortor rami. Baik manopat.
Jojo ratok siya lusan. Nung nga di sa amin so dok suday na karorang bunak kaningan. Siya para data sara markaburu para data dua tolu sa orjadolog do barbarok do turia do pemerintah. Noy nga di sok kami di jolo di jawa na marapang na merzualo si kongkom na sa pangisino. Jalama parataran ni anak pakatalan di boru. Jalama pangalapa pasu-pasuan. Ananung nga sok kami akara niya kahajuton lumawi nak protokol. Taringot di pertuan ni na tuwa pas do taringot di hamuru nak kaning. Nunga tuk takas pa jodor kamu rebawat tiru mina tuwa. Asarabu songon irok ngedo tua niu kebabakar nya peon basige. Nunga barpadukur dari pada bolu tak pol habi memanise. Sukun di parjoloi matok sukun di parpudi. Gabi ama. Apa dia rudi na berenggano matuk takas. Marataran da bidang. Marluluan natoro di bek kamu do tuwa opu si Roma idaw. Jala takas do binereng. Nak titir maranak do timur marboru marpohopu do tutusan anak. La di bekas tikiom matutu dari nauli berenaring kanon. Di tao perheyanon. Suatonomu na tuon. Tu tapak na tibo. Tuha tubuan di hau marurat tu toru. Dohot marbuluk tu gijang. Dohot tu duhut. Ima raja opopu raja di duhuti. Jadanak tutu. Nauk saruma tua opus romi daun. Anani dohonon nami do. Sian na tua di pada ta dohot na tong na pengudison. Asang kia pita-pita nami. Tamat tada mertua di bata dilihat di bataya tong. Di hamu tabba di naung adongi. Tabba di hagabeon. Nauk titir maranak nak kaning. Di patorang laik kudo nak kaningan. Jujur ngono di na tua-tuan. Marpahopu maimana. Sian anak marposya budolo torok peparanai 10 sia halak jala marumur ono 10 tahun. Mulai ate mari tuhatai sauda cita-cita na tutuau pertuan ni mana ditinggal Tuhamu akapusakan nargai marhitya kapoda marhitya katalenta marhitya kabisu nelihat di bata dihamu tabba matong dihamu akan naringan jala ido singotomu pasu-pasu na nilean ni na tuwa-tuwa habu peparanna. Asang kia tong bertaba-taba kana uli na gani. Dipangido rohanami. Jada dipangido kamu dutanyang ngami. Atik buhatu tu adong akada sutu wananak. Dilihat dewatame tong dihamu. Pos marohamu. Bertanya kamu. Jada itaga koron nami ni jolo ni na tuwa-tuwa. Asang kia tok tu wananak da sutu wananak. Tu buah boru tong da sutu buah boru. Asang kia matong berpita-pita kami mangidohon. Dia kabisu na siya debatan na kada barsikola didabayat tong bisuk asamar bisuk kau mangulaw na kanauli mangulaw na rin katuari na manghuton asang kia madohonon nabi toktong di hamuna asa sigat jangumur hamu tutok tuak kari na mangihut asa marite si kopon nami ma song kata di na tua-tua asa ti omay di sumur gajang batong ay di modar di pudian di na tua-tua tapay ng tinalamu di hamu sigat jangumur mahamotong jala si toro pinok. Hemat tutu di roda batama pangiduan. Asa takki mawanang galinggang matong garigi. Pita-pita nami tora mertua di bata. Tubuh mariamu akapartahi jalo ulu balang. Doho borumung permas doho paremi. Hemat tutu. Asa habis cara mahapul tani mata nyari. Hasud duta metok kapul tahun di bulan. Ditabari na wadongi. Tubuh mariamu akanak nama rapistaran. Do boru na boy pangaduan. Hemat tutu dia oleh debata pangaduan nami. Asa martada masongon nadian. Marsipatu do masongon dala di pudian ni opus ropi daun. Asa dongon nami matok sikopan nami hata nauli. Sahak masolu sahak matubatean. Kupasa tami hata nauli naring gani. Sahak mamu horas jala gabi. Asa sikopan nami hata nauli hata naring ganon. Beberek kami uning-uningan di pek kamu lalu pangidon nami. Asang kia tong suara nami dilihat debatai tuaka pinopar inda tua-tua di pudian inda tua-tua mana mamak pitu godang da di sima lihat na di sima anak share na di sima doh kacatan na mana mah otik si budong-budong inda budak si beritodi otik susah dia be songo pangoribion nabi no di hamuna amat tari matama na manggoy pasasuna di hamuna sayang giat matutu di pasat tuatai di hamuna
asa doron naima dia mulayak talon nami asa balagajang irumainda balagatang isobo nungwa gabi amatta nasor matuon saya gabi yamah muakap no parna uposo matudu sasa disulu sa matidu tubertin tikaras saat nota pasat amatta nasor matuon diburian jarion horas mahamu jala gabi ya kami jo periban nayon beda bang majau siatur mula-mula indah siatur mula topa beda yang matur kami godang mula-mula nas pada urang mata sopa-sopai. Badang udah habis cuci ulas pada udang matu wasatan ni. Tahu duti acara ta, tu acara tutungan di bagas ta. Sonari pe raja yang baru. Gokot si pe maun jojo si alusan. Inok saat kami tongan jabuta, hijau jabuta marpang nomor jual si gonggong pangisina. Aso naik peraja memang baru. Dia malak lakna dia neonokna, dia hatana, dia nedokna, takas mahum berbuah-buah. Kami beremuna marluluan ni raja marataran nabidang. Nung marohami nakok tubagas muna, nong maruzungulu beremuna dialap siat tonga-tonga nami. Jalan namar panukum marazai. Di ataran nabidang di luluan ni raja jalata kasdo raja nami di nanatuari nahupanako kami hamu tu si bagad diktua nami nunga hupamapo hami di jolomuna hula-hula nami si majuta si pahutar dot tulang nami hula-hula nami si hannas ya si kapo-kapo raja nami hami anak komuna manggaran adat nagok tu raja ni donga sahuta raja ni donga tubuh dot tu raja ni paribat dot ale-ale tarlumobi ma'amu saluhuna tu si raja ni hula-hula lami ima buah-buah nami raja nami lauswa tonot ma'anon duksidung acara raja nami beremunon tu pertukuan ni huta ima di huta nami hari pusada ima buah-buah nami laus di bagasa sadarion namanggar ada nago mahami bona ni hasuhuton tuhamuna hula-hula lami tulang nami si majutak dohot si pahutar. Walau berek kami do parang jong-jong muna rap udur hamu rap dohot baru muna dohon naima songon hata di situ tuan amat dok tak pula ngisi bagading ma di atas panggiringan horas mahung namaranggi anu ngatapak kamu masih peringin matutu jak menauli jak mendadenggan songon buah-buah muna tu hami hula-hula namun muna diari sadarion ima dina pasidung ari-ari ni abang baru nami opuro bida siani paron takas metutu nakin hupai tu hutami sian sejarah singkat riawat ni abang baru nami marumur ono puluh tahun jala marpinopar 10 siahala mangido mahami tu apa ni martama tu de bata di umurnya mang baru nami siano 10 tahunon anggia mato tu dikeneng ro dihamu salut na pipuranna songon hata di situ tu nama dok gajang ay ni sumur gajang amma ay ni bodar nunga gajang umur ni abang baru namion saya gumajang ma dihamu poparanna himba tutin nahmu atong abang baru oh abang baru kami salah horas himba tutin nahmu atong as tahu hita mayutu si mamu siya kajang baru di papinoparon naking otak kasubiki hami di anak dok di boru maranak marboru jala iboto nami siya purakin
managam haruan nauli. Marhiti tening nami apalitik yon. Asang kia matuk titikin yang ro. Siolo gabi, siolo horas. Dia kabire nami di bakasan persekulan, tu bisuk manasida. Dia ka bere nami meti burmagurang matutikin yang ro. Suaksoin ang dihona baru. Muliati mari Tuhan hipasu hati kiyon. Posrohan nami. Nagonggomo mo masude kalay nami yon. Lumobi menang di lain nami bapak ni simida. Lae molohami siat tulang mabdok. Dang nama tia nama tidurhom. Nomor lafatat di lae. Ikoboy ho sebagai ama memimpin di keluarga. Sian amat na nomor 2 di bata. Di gulun yung baryo namion, nung abitakas, sungod dia perjuangan muna, buha asa gadyang umur. Alay hita nomor sakap di batado napasautor. Pos dorohan nami, di halujong munay, makulun na uli masugot, bakur pasu-pasu, tutikyari ng ro. Marhiti siya nima, akabang guru. Huwag kami dorison, ima ulos na gadyang, ulos si torok rabu, jumlah na 10. Gabi. Siajur mula-mula, tu siajur mula topa. Baik kamu maju kodang mula-mula, mangil marho kodak saka-saka. Gabi mas Yakub nahoras, saudari pe emak perbusing ngami. Gabi emang gabi. Neng borhat mahami pasahat dan ulos tenakon nami asanggia. Lihat penggabian, lihat perhorasan tu pahun nyamat dan mertua di bata tu raja nakon nami. Baik kamu aja mang godang dia si. Lihat toh. Dinahurang hafal, mana hurang gajak ulus pinasahat kami satu hati di batama napasik koponi salutna botima so ni bahati sinhami ulah hula botima Makirap siya na daw, majo siya na jonok, asa situ buah nana, situ buah boru, molotuk pedong dihami kapaparamu na milas na mohop di pamatang ngami, tanggal madang huboto hami, piut dak huboto hami, raja nami 10, jari-jari, pasapuluh sadahon si majuzum, adat dohot bor raja nami, dinong rohamu na mangulosi hami, molo di pangiduan nami raja nami, nian aturan nang go diadak bataki nakok tujabu do hamu raja nami alay.
masih tua natonggi dohok no ku pasahatami di poguri alaman namion piso nagajang songot tuhamuna hula-hula nami si majutak dohot si pahutar tulang ngami hamuna si majutak dohot si pahutar lasma rohani badamuna lasma rohani todimuna raja nami mamasu-masu matu hami anak komuna ima amat tanah martua dewata kupasa tami matu hamuna acaraon muse tulang mat waktu julan nerion sikak ni na pinasahat munai dapat tamu ma panggabian parhorasan sinur mapinahan gabi na nula tangan nami tangan muna asang gia tutu titiken yang ro marhite pertuan memang baru namion dihamusa luhut na yan nakon niyang baruan toktong di bagasan hahi pason alani dohon nami atong songon hatan situ tua na madok bagot do na marhalto dolok marrobian horas mahami ulah-ulah na talo tugabe na manahuna mga liyan matutura nami sahat saat ni solumin na sahat tubotian dinok sahat ulaw taon say sahat may tao tu panggabian jala sahat tu parhorasan buti dinok sikop hami maracara ima marga si majuta asa dohon na ima sahat saat ni soluma sahat tubotian nunga sahat bulan namion sahat may taon jala sahat tu parhorasan baik kamu mah godak kasahtani laos padoma tu si tiyo-tiyo Rapdoho tulang nami tulakta si hoping jongjong di jolo ni jabu namarapang namar jolon si gonggom nasa pangisina pacaluan ni sangap doho tua marhite-hite ulaut di bagasan sadarion dinaung matua dulu lain nami jalalaos di bagasan sadarion ma naing patarwota na tua-tuon lain namion tu inganan paradianan persatokinan martangi ang dohami tu amat na mertua debata asa anggiat tu ari na mangihuton di pudian nilai namion dihamuna saluhu na yanakon na poparan na lumobi ma diaka pahoputa pahopunami na medon asim marohani Tuhan ibur-ibur magodang maun gabejol manabisuk si uloy ajar ni na tuana lumubi ma si uloy hata ni debata to akaari na mangihuton ulos dalan nami mayan non mangidutangiang to amat na martua debata asa anggiat tu akaari na mangihiton horas hamu sa luhut na poparan ni lain namion hobartu naong hupasah tamin naking ulos sa pedua pasahaton nami maanon muse ulos panyari tu hamu na bere nami tu lumahamu bere nami bawa dua bere nami buru rismahamon non sadabi alay di rohanami tung ido dengganna lumubi ma diaka pahopunaon tok pos do rohanami ikut jalamuna donian ulos pangguaran sada maanon tu pahopu sian anak sada tu pahopu sian boru ima pangidon nami asa siajur mula-mula siajur mula topa baik damang dihami godang mula-mula padumu ma dohot godang topa maulaya damang baik damang ma godang mangaliati
las marohani badan, las rohani tordimuna. Asa saur-sauran nami padohon nami, songon padohon indah tua-tua. Asa pinatikon hujur tujulu ni tapian. Ia tusi saluhu na peparan ni na tua-tuaon. Mga laka, say disima, jomuk dabot persewian. Matutulang. Asa tiuma, aik di sumur, gajang aik di bodar. Saluhut na paparan ni na tua-tuaon si gajang umur. Masih torok minopar. Matutu. Asa sahat masulu sahat tu potean. Upasahat tami hata nauli. Dalan ni tangyang nami membangido akapasu-pasu siat amata di nomor 2 di bata. Sahat mahamu tujuluanon horas. Sahat manang tupang gabian. Dinong las badat doto dinami. Mamasu-masu matong amata nomor 2 di bata. Di pangiduan nami raja nami. Jai di tulang nami siahan do tulang narubok nami nunga diulo sihamu hami terlumo biberemon di bere bawah do hopa muna di bayare boru do hopa muna los di bagasa sadero raja nami takas di hamu anakku na tulu di nadong punguan na balga di hula-hulata di sikapo-kapo pos rohaku dia kan aku natulu nasi pardohot tamu di punguan ni hula-hula tay siahat di sikabo-kabo mapain ada tuhami geleng muna pangiduan namin yan perjulu sahali raja nami aturan na dohot adat do uhuma panakokon nami doha muna martong ani jabu alai raja nami molotukpe di pogun ala manok kamuna huso pahami huliak kami tuha muna piso na gajang soban yadat nami soban uhumami tunglas marohani rajai songonima buah-buah nami la uduti mana kaning musimi asa ho parihami huzoluhami husobahami hula-hula nami uduti musik-musik nakaniani. Kami pe totong dohonon nami asa bagot na marhal tomay na tubo di rubian oras mahami na majalo martaba ma sinadonga di hamu na mga lea Matulang. la sobar dusima mang buru boha ujungnya kami matok kami asa tinahuma mual tio binait pangohatan baik damang madihami godak si tio-tio los padum matu hasahatan. Jabar nabal ga tutulang namin. Di son kami hula-hula muna parsiat imasihan na siya lovsregar takas doro manggugop ko do muna
ima di siala pertuan ni lain nami opungi simida dolion. Song kami hula-hula siahan persiat totong godot kami naturu berduka cita hobar di perboruhat ni lain namion. Di siala nima di hoito bege mahoito nunga marpahopu siya anak ibotokku marpahopu siya boru niyan molo tabereng do ditikking ulo ni layon danga pala do honod dope siya akaholongan dope ang gulay kon alay dang lomot tayo sakap mituhad do ayang gorohatan yan na yung masigadyang umur layon alay nunga ikot di Tuhan lain namion ikot borohat imana madapot Tuhan na dia sana nima itu bengek may botokku lau pature-turehon akka hela namion para may munaon lumoy ma dia ka pahuputahon ang giya maditupahi tuhatta patingal basay akka jolma na marbisuk jolma na marhabistaran jolom mana ulo marsa na ulo bertuon siga jangu murtua kadikina nengro pasu pauso ni di batata pardingga basai lasongoni ma dihamu hela nami layon do itu anon mamuda-mudai hamu noeng nunga mago besongon uluan ni rumah tanggai songon uluan pernu na dua-dua ini siap kamu ima lai opu simida dolion disialani dihamu hela nami lumobi hela nami siani par hamudo amang siakangan hamu mah nasongon gatini ama di boparan ni lain nami iwoto nami opul song hatanina dua-dua nama dok asa bitang na rumiris opun na sumorop idolok nga purbatua di purian nilai nami o ditabay ma di paparan ni botokku paparan ni laikod diakal tabba ni naoni hagabeon anak riris boru torop doga muna mai akka takasor madua matutu matutu jadi itu dota maka hila songoni nang berunami pe hobar di pipar borot ni lain namion pasahorot nami ma marhiti tang yang ngami pagawin nami tu de bata ima ulos nagajang ulo sitoro rabu tuhamu akka helanami molope sungodian lodus ni rohata akka ito molotung noeng siat dus ni rohamu mo sungon sade pisyak kami ulos lau panyari tuhabu akka helanami borunami rodi pahopus dohot kami nomor turut berduka cita di sialaima hami siat tulangmu nemida dohot bereniba tong dohuak kami dalam nitang yang ngami asang giat di pas-paso debata tuak katikin yang ro di budian ni layon huak kami do dalam nitang yang ngami ulos itu rabu naik pasaton nami tu hamuna 2 biji 2 ma naik pasaton nami tu hamuna hamu panamang asa naing manutur mahami dihamu amak pada musik ngami baik damang majo godang mulai las padu mudamang matu godak sobay ang dia panggabia parhorasan dia paparan nilai nami iboto namion laos disom mapasaton nami ulos nagajang do storok rabu baik damang ma godang
siahan pisomuna suak songoni tulang narubok nami dohok masih tuat natonggi muna lasma rohani badan muna lasma rohani todi muna uduti amuma tulang acarat suak songoni nang iboto nami tuk songoni penakalingan no pasahat tami ulos nagajang ulos sitorok rabu sotung manarita badan dotor di muaka itu hamu hela baru bere anggiak matong marhite tangiak pangiruan nami hami hula-hula munasyahan anggiak ma sudah dipasahat wata pasu-pasu nama ragami tuhamu saluhna paparan ni lae nami naong madua duluhon sidonon nami tuhamu akka hela nami bodo nami saluhna diulau tasadarion anggiat mari pasu-pasu Tuhan anggiat dengan ulau ni merdalan sian nama muka sahak rodan sipul ulau ni di bagian damai nasihat Tuhan hatani na tua-tua nama dok ador haluka tugutono lobu ador retiti tugutono ni horbo pepeng nang naksa rumah tua maho itu pairik paopu takas marnini marnono matutu raja nami lasongoni ma disalut na paparamon ito marhiti tangiak pangiluan nami tujuan non itongos di batama disude paparamon didabban niya kanangadong anak riris boru toro takas atong dongamunay sauro madua matutu asa pinatiko kujur di julung tabian manak tu dia betu mengalak kasudi paparamon jomu madabok nasida para saudia matutu nakaningat takas tian saat nolaku gabihan orasi kamu akka berenami saat mamudeng mangulu saat tu panggabian saat tu parahorasan mau liate madi duata mau liate madi dasar ulau nami uju asa uji puluhami tortorami tinahu mueltio binai patuan watan baik damang mas tiu tu ilas padu mudawang ma tuha sahat
masalhuna mu hula-hula lami. Nang dihamuna dong at tubuh nami na mangrupi hami. Pariwan nami nang ale-ale nami. Daktar balos nami pabay na muna. Dia kana dibuang mua kana tulang-tulang emena marludu. Ang gia mamarludu panggabian parhorasan. Di sialuna hata molate madhonon nami tuhamuna. Nama kaholongi hami di bagasa sadario songonima.